Qışnıñ on eki künü tarihte müim iz qaldırdı. Bugünki bayramlar aqqında sizge tarif etmege aşıqamız. Birinci ve devletimizde esas bayramlarından biri Anayasanıñ künü bugün qayd etile. Tamam dekabrniñ on ekisinde 1993 senesi umumhalq saylavları neticesinde Rusiye Federatsiyasınıñ Anayasası qabul olundı. Qırğızstanda bugün milliy edebiyatnıñ künü. Yaş bayram 2011 senesinden başlap qayd etile. Bayram Qırğızstannıñ ulu şair ve cemaat erbabı Çingiz Aytmatovnıñ doğğan kününe bağışlanğandır. Bugün Şvetsiyada bayraqnıñ künü qayd etile. Dekabr 12 künü 1889 senesi Şvetsiyada milliy bayraq resmiy tasdıqlanıldı. 1817 senesi Moskva şeerinde tantanalı sürette manej açıldı. Manej yarım yıl içinde quruldı, bu binada belli ve büyük tedbirler olıp keçtiler. 1901 senesi, yani 115 yıl evelsi Büyük Britaniyada masa tennisi sport çeşiti boyunca assotsiatsiya teşkil olundı.